kurusu ambuéva ha peichahápe oñemyasãi pe guarani ñe'ẽ jasy. 38 ediciones, 38 años-pe aheise ojejapoha ha tuichaháicha. Peẽ pepe pejapo hína haimete ára ha ára peñombyaty ha peñomongeta ha peichahápe pehecharamo pemomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ guarani ha peẽ pejapoháicha heta ñande rapicha ojapo avei hína péva ambue táva rupi. Ha tembiapo oĩ hína sa távape, he'ise hína 100 regionales, 100 ciudades, 100 distritos ko ñane retã tuichakue javeve. Ha umírupi jajapoháicha ko'ág̃a oĩ avei ambue tembiapo, oĩ amandaje jave chupe congreso, oĩ mbo'epy koichagua, clase ojejapóva ñane ñe'ẽ guarani rakupápe, oĩ ojapóva umi vy'a guasu, festivales de música, de poesía, de káso ñemombe'u, oĩ avei peichahápe ohechaukáva umi mba'ejegua jajapóva ko ñane retãme, umi mba'ejegua hína artesanía, opaichagua jaguerekóva. Ha oĩ avei heta távape kóva ko árape ojapo haguépe hikuái pe hi'upy ñanemba'éva, ha ja'éva ñande ambue ñe'ẽme las comidas típicas ko ñane retãmegua. Opa umi mba'e oikepaite hína guarani ñe'ẽ jasýpe ha upekuévo avei el mes del folklore. Mokõivéa ha ñande ñamañáramo ñahesa'ỹijóramo ko ary pukukue, ñande jajuhúta ko jasy poapy ko agosto, ha'ehápe jasy umi ñande tavarandukuéra ojehecharamovehápe hína. Hetave mba'e oĩ pe tavarandu rehegua ko jasy poapýpe, ko agosto-pe. Ha umi apytépe pe el uno de agosto, el uno de agosto ñañepyrũma voi oĩ peteĩ léi he'íva Día del Pohãñana. Ha ñande jaguerekóma léipe, upéva peteĩ mba'e tuicháva ha iporãva. Jepémo oĩta katuete he'íva mba'e piko umi amandajehára, umi parlamentario oñembyaty ko'ã mba'e ojapo hag̃ua ojapo rangue ambue mba'e tuichavéva. Ág̃a ñande ñamañáramo, ha peteĩ mba'e tuicha avei pe ojapóva he'ipe oiporavo peteĩ ára pohãñanáme g̃uarã. Ndaipóri rire péa, oĩmaramo ñande apytépe he'íva mba'éichapa umi Argentina pegua, Brasil pegua oñemomba'e oho umi pohãñana rehe ha ñande ndajejapói mba'eve. Ha oĩma ko'ápe ojejapóva hína ha pe ojejapóva, umi ojejapóva apytépe oĩma hína ko léi hérava Léi del Pohãñana. Ha pe viernes ohasa va'ekue, pe ára poteĩ ohasa va'ekue, ramoiténte, pe al segundo viernes de agosto, avei por ley de la nación, péa el día del chipa, ko ñane retãme, chipa hi'árama avei. Segundo viernes de agosto, péa el día del chipa ko ñane retãme. Ha péicha ñande jajuhúta pe el uno de agosto opaite jahaha rupi ajépa jajuhúkuri tapichakuéra ojapóva pe carrurín. Ha ko'ág̃a oĩma voi ombohyrúva ha mba'e ohepyme'ẽva. Pe ymave ndojejapóiva ko'ág̃a hetaiterei hendápe oĩma tapicha ha'éntema ojapóva heta porã ha osẽ ha ohepyme'ẽ. Jaháramo umi ñemuha guasu umi mercado kuéra rupi, hetaiterei jajuhúkuri tapicha ojoguántema pe carrurín ndaha'éi ojapovéma hógape. Ha ko'ág̃a oĩ voi he'íva, Nahániri, ndaha'éi el uno de agosto año, péva ikatu ja'u jaisyryku ko jasy poapy pukukue jave, durante todo el mes de agosto oĩ he'íva. Ha péva amo hapópe oĩ porã ajépa ome'ẽ hína pe mba'apo umi ñande rapichakuérape, ha péva iporã. Peẽ peikuaaháicha pévango ogapýpe ojejapo va'erã ha peteĩteĩva ogapýpe ojejapo va'erã. Ko'ág̃a jahántema jajogua ha'e haguéicha peẽme. Ha ko'ág̃a umi ipyahúva, umi carrulín pyahu, ko'ág̃a omoĩma hikuái chupe eirete, kapi'i katĩ, oĩ omoĩva chupe katuáva, oĩ omoĩva chupe guavirami, ndaha'evéima pe ka, caña, ru, ruda, lim, limón, upégui ou pe carrulín. Ha ja hetave mba'éma oñemoĩ ha ha péa mba'e péa rupi pe carrulín ajéva iñasãi heta henda rupi oñehepyme'ẽ Ha ñemo'ã ku ñande ñanemandu'a jeýva, ñamomba'eguasu jeýva pe ñande rekópe oĩva. Ha pépe oĩna pe karrulín. Ambue mba'e ojejapóva pe karrulín rire, riremínte, pe jakay'úvo ñamoĩva'erã ymavéngo mokõinte va'ekue. Oñemoĩmi'arã pe agosto poty, pe ipétalo mokõi mbohapýnte oñemoĩ'arã. Ha pe pyno'i mokõinte va'ekue. Ha péa jaisyryku ha péa ikatu hag̃uáicha ñamombarete jey pe ñande ruguy, he'i. Ha ko'ág̃a g̃uarã katu oĩma he'íva ndéve nahániri ndaha'éi mokõi, mbohapy arã, irundy. Ha ko'ág̃a pe hetave hendápe ahecha ahendúva pokõi pohã ñana, siete plantas medicinales oñemoĩ arã. Iporã avei upéva, ajépa heta ñande rapicha omono'õva pe pohã ñana ohepyme'ẽva viru jepe peichahápe ikatúta ohupytymie. Ág̃a pe iporã peichahápe jahechakuaánte mba'éichapa umi ñande jepokuaa, carrulín ha pe ka'ay'úpe ajéva pe ñamoĩ pe primero de agosto-pe sa'ivéramo pyno'i agosto poty, umía ndoguéi ndojepói ñandehegui. Ñemo'ã ko ñanemandu'a jeýva, ñamomba'eguasu jeýva ha jaipuru hetave jeýva ko'ág̃a, ndaha'éi jaipurúnteva, jaipuru hetavéma. Ha péa upéicharamo iporã pe agosto oñepyrũvo, el uno de agosto día pohã ñana ha upekuévo carrulín ja'u'arã ha pe carrulín riremi pe jakay'u ajépa umi pohã ñana. Mba'e rehe ja'u'arã ha oĩ he'íva ajépa ko agosto-pe, jasy poapýpe, pe ñande ruguy ikangyveha, ikangy pe ñande ruguy. Ha upe hague rehe tekotevẽ ñamombarete. Ha oĩ he'íva pe agosto poty añoiténgo pe ipotýva pe agosto pukuekuépe, ha pe ahechaka ha'e imbareteha, ha'e ipiro'yha, ha'e ajépa añoitépe oĩva pépe ha ohechaukáva ajépa pe hetia'eha, ha upévare oñemoĩ pe agosto poty. Oĩ avei peteĩ ñe'ẽnga oiméva katuete peẽ pehendúva he'íva agosto vakapiru ha tuja térã g̃uaig̃ui rerahaha, he'i. Ha péva avei oike hína pe ñande ruguy kangývo, oĩ heta umi hi'aremivémava, umi ig̃uaig̃uivémava, itujamivémava, ikatúva peichahágui ikangývo pe huguy, omanóva peichahágui, umi vakapiru avei. Ha péva oje'e voi, pe agosto ohasáva, ñaimo'ã ko orekóva voi un año de gracia, ha agosto oúva peve jey. Ha péva ñande jahahápe, péva ñande jajuhúta, péva ñande jepokuaápe. Oĩ avei he'íva ymave, ndaikuaái peẽva pehendu, peikuaa umi peikoha rupi. Umi ymaveguaréngo he'i pe el primer lunes de agosto nañasẽiva'erã ñande rógagui. Pévape oñembohéra va'ekue la el lunes aciago. Oĩ he'íva péva ouha de la palabra desgraciado ha opyta aciago-pe. Mba'e oje'e ha ndaje yma ymaiterei oiko ypýramo guare ko yvy ñande jaikohápe ha umi tekove ypykue apytépe oĩ va'ekue Caín ha Abel. Umívango ojoyke'y, hermano va'ekue. Ha oje'e peichahágui Caín ojuka hague Abélpe. Ha péva ndaje ojehu va'ekue peteĩ lunes, ha lunes de agosto ñandéve g̃uarã ko'ág̃a, primer lunes de agosto. Ha upévare ko ñane retãme pe primer lunes de agosto heta ñande rapicha ndohóinte mamove, opytánte va'ekue hógape, ani hag̃ua ojehu chupe mba'eve. Upéva rehe oje'e pe el primer lunes de agosto avei. Pehecháina peẽ ndaha'éi ku iporãmba ha sapy'ánte umi ñande rapichakuérape. Ha umía rehe ñambohovái hag̃ua umía jajopy chupe cartulina pe jakayhu umi pohã ñana ikatúva ombohetia'e, omombarete pe ñande rete. Upéi jahasamie ha jajuhúta hína el 7 de agosto ko jehecharamo pe San Cayetano-pe. Hetaiterei hendápe. Ha oje'éva voíngo la San Cayetano ko el patrono, el patrón del pan y del trabajo, he'i ajépa. Ndajarekói jave pe ñamba'apo hag̃ua mba'e pya'e ñañembo'e ichupe ha jajerure chupe pytyvõ. Ha oĩ heta ñande rapicha ohupyty va'ekue ha oaguyjeme'ẽ hikuái San Cayetano-pe. Ha katuete heta hendápe ojejapo pe karu guasúpe asaje. Ha oĩmíva guivépe oñehenói ha ojeguapy ha ojekaru oñondivepa. Ya San Cayetano-pe el 7 de agosto. El 8 de agosto katu peteĩ ñande rapicha ikatupyryrasa ndaijojaháiva voi hína ñe'ẽpapára, ñe'ẽpoty apohára, hérava Emiliano R. Fernández. Ha'e ohecha pe araresa heñói ja'e ñande avei el 8 de agosto de 1894 ha tuichaiterei mba'éngo pe Emiliano R. Fernández ñane retãme ha ñandéve g̃uarã. Ñande ojaha peichahágui umi vy'ahápe, jerokyhápe, umi rupi ha katuete oĩ ñande apytépe ojeruréva pe ñahendumína peteĩ Emilianore. Rerekói pe Emilianore ha umi umi aty ajéva opurahéiva ha mba'e katuetei umi ipurahéi apytépe oreko mandarã Emilianore. Ha ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra osẽ porã avei pe opuraheikuévo. Ndaipóriramo Emiliano oĩ heta ipochýva. Ha péante pe aipota penemandu'a el 8 de agosto de 1894 heñói va'ekue Emiliano R. Fernández. Upéi oĩ jey peteĩ ára heta hendápe ojehecharamo avei peteĩ marangatu, peteĩ sánto, ha'éva San Lorenzo. Ha San Lorenzo-ngo ha pe Paraguay ypýpe voi pe táva, péicha voi héra, ijykérentema oĩ ñemby, ha ñembýpe aĩ San Lorenzo-pe táva ruvicha hína. Jaháramo Cordillera-pe, Altos-pe, oĩ jeýma upépe San Lorenzo, jaháramo Paraguarípe, táva Ki'indýpe, ñande jajuhúta San Lorenzo-pe, jaháramo Alto Paranáme oĩ peteĩ táva hi'arémava hérava Itakyry, pépe ojehecharamónte avei San Lorenzo. Ha upéicharamo péva avei peteĩ ára ojehecharamóva ko ñane retãme. Upéi katu jahasamie jarekóma el 12 ha hapykuerimínte el 16 de agosto. Mokõivévango ñanemomandu'a mba'e vai rehe, ivaieterei rasáva rehe, ojehu va'ekue ko ñane retãme pe ñorairõ guasu aja, Argentina, Brasil ha Uruguay oúramo guare ñande ári. Ha peichahápe oĩ ajépa pe mokõi ñorairõ opytáva mandu'arãme. Hetaiterei ñane retãyguápe ojejuka haguépe. Ya ha'e hína el 12 de agosto de 1869 táva Pirivevýipe, Cordillera-pe, iko'ẽ sapy'a 20.000 brasileños, ajépa, ha pépe oikóva hikuái pe Pirivevýipengo 1600 tapichánte oĩ upépe. Umi apytépe oĩ mitã, oĩ mitãrusu, kuña, kuimba'e, karai, kuñakarai, tujáva, ig̃uaig̃uía, ha umíante oĩva upépe. Ha omotenonde upe táva Pirivevýi héra héra va'ekue ajépa Coronel Pedro Pablo Caballero, peteĩ ñande rapicha py'aguasu peteĩ avave naimandu'áiva hese. Ha péape ñande voi sapy'ánte ndajahecharamói nañamomba'eguasúi umi ñande rapicha py'aguasúpe, pe oñorairõ va'ekue pe ñane retã rayhupápe. Ha Pedro Pablo Caballero ombohovái ajépa umi brasileño-kuérape umi 20.000 oúvape, ha hetaiterei hikuái ha heta mboka ogueru ajépa. Ha sapy'aitépema oñepyrũ pe ñorairõ ha peteĩ mokõi aravo dos hora ohasa rire, seiscientos ñane retãygua ojejukáma ha oñeñakã'o. Ha'e ojejukánte ha umi brasileño-ko oporojuka vai va'ekue. Ojapi ajépa ha hi'ári oñakã'o umi ñande rapichakuérape, taha'e mitã, taha'e kuña, taha'e taha'e hyeguasúva, taha'e ha'éva. Ha peichahápe ndaje oñepyrũ jeývo pe ñorairõ pe asajepota rupi, peteĩva ñane retãygua, peteĩ ñorairõhára ikatupyrýva, hérava Capitán Solalinde, omaña henonde gotyo ha ohecha amoite kavaju ári oĩ umi brasileño ruvicha upe ñorairõme Pirivevýipe. Ha péva pe brasileño héra João Mena Barreto. João Mena Barreto. Ha ohechávo ha'e, ohenói peteĩ ta'ýra, peteĩ mitã'i peteĩ hérava Gervasio León, peteĩ ñorãirõhára peteĩ mitã'i, ha he'i, León, ndépa rehecha amo kavaju arigua? Ahecha, he'i. Ha ijapi ñandéve pévape. Ha pe mitã oñeno ha oha'ã ha ojapi pe hetyma, hetyma yvate pe hyeguy rupi ojapi pe ména Barreto-pe. Ha ho'a ha upéi huguypa ha omano pe umi brasileño ruvicha. Ha péva ombopochyeterei va'ekue umi Triple Alianza ruvichakuérape. Ha peteĩva ha'éva hína el Conde Deu, péicha héra Conde Deu, oĩ he'íva de Eu avei. Ha pévape ombopochyeterei, ha'e ohayhueterei pe omanóvape. Ha upémarõ osẽ he'i, Pejukapaite oĩva guive Pirivevýipe, ha pehapy ñandéve, peñakã'opaite ha pehapy ñandéve Pirivevýi. Ha upépe ou umi brasileño kavaju ári, mboka ipópe, ojuhúva, ojuka, ojapi, ojuka ha oñakã'o ohasa jey kavaju ári hi'arikuéra. Ha upéingo og̃uahẽ hikuái peteĩ tasyo, peteĩ hospital oje'éva chupe, ha pépe oĩhápe oje'e seiscientos tapicha. Ha umíva ojejapi akue hasykatúva, peteĩ tasyo, peteĩ hospital. Ha umi apytépe, umi seiscientos apytépe oĩ voi avei brasileño. Ha mba'e oiko oike hikuái ha ojapi ojuhúva guivépe ha upéi omyendy pe tasyo. Ha ndaje hasẽmba hikuái umi oĩva pépe omano peve ojehapypa hikuái. Ha oĩ upéi omombe'úva mba'éichapa so'o ñande rapicha ro'o ajépa ryakuãngue okáiva opyta upépe ha ohaságui ohetũ he'i. Umi ñande rapicha ojehapýva pe pirekue opyta pe ogyke rehe pe pare ja'a ñande. Péare, heta ñande rapicha oheja jepe va'ekue upéva, ohecha. Ha opaitévoma kuimba'ekuéra, mba'e oiko ndajehemby hikuái sa kuña. Sa ja'e hína cien ha kuña mujeres, cien mujeres. Umívango akóinte Francisco el Papa imandu'a he'i la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha'e oikuaa porã pépe ojehu va'ekue. Ha'e oikuaaiteve ñandehegui pe ojehu va'ekue pe ñorairõ guasúpe. Ha mba'éichapa ha'ekuéra ou, mba'éichapa heta ñande rapichápe ojuka hikuái ha ojuka vai. Uruguay ha Argentina ojeruréma ñandéve ñañyrõ hag̃ua chupekuéra, ojerure la perdón. Ha ko'ag̃aite peve umi brasileño ne'ĩra he'i mba'eve. Ha'ekuéra oñembotavy peteĩ ñandehegui, ha'eteiterei ñande rapichápe ojuka. Ha mba'e ojapo? Umi sa kuña hembýva, ndaiporivéima kuimba'e, ndaipóri ituja, ndaipóri mitã, ndaipóri mba'evéma. Ha'ekuéra oguerekóva mboka osẽ mboka rehe, ỹramo katu garrote, peichahágui botella jekakue, ha peichahápe ita ha osẽ avei ytaku rehe ha ombohovái umi brasileño-pe. Ha péva ojehúvo umi brasileño oñepyrũ ojuka umi kuñáme. Haimete pe cien oĩha oĩhaguégui ha'ekuéra kuña, haimete ojukáma hikuái sesenta-pe. Ha umi kuña hembýva ha'ekuéra orairõ, ha ja'étaramo España ñe'ẽme oviola hikuái la umi kuñáme. Ha péva ojehúvo umi kuña uperiréma ohechakuaa hyeguasu hague umi brasileño brasileño-kuérape. Ha umi kuña osẽ he'i, Ha brasileño ñemoñare che ndarekomo'ãi, ha che violador ñemoñare che ndarekomo'ãi. Ha mba'e ojapo hikuái umi kuña? Ojuka hyepýpe umi mitã oraháva pe hyepýpe. Ha péva peteĩ mba'e ndetuichapa jepéva, péva peteĩ mba'e ijetu'úva. Ha péango pe el 12 de agosto jagueromandu'áva. Oĩ heta oikuaáva, oĩ hetaiterei ndoikuaáiva. Che ha'énte opavavéva pe tekotevẽ jaikuaa ko'ã mba'e. Tekotevẽ jaikuaa moõguipa jeju. Tekotevẽ jaikuaa mávapa ñande ru ha ñande sy, mávapa ñane ramói ha ñande jarýi. Ha umía ha'e hína, umi. ipy'aguasu va'ekue, umi omoĩ va'ekue ipyti'a ñane retã rayhupápe. Ha umíagui ñande jaju hína, umi kuña oñerairõ vaipa va'ekue upéramo. Umi brasileño ndoúi ha ndohói chupekuéra umi mba'e vaieta ojapo va'ekue. Che nda'éi peẽme jaha ko'ág̃a ha jaike jey peteĩ ñorairõme hendivekuéra, ndaha'éi pévape, che ndaipotái péva. Che aipotánte ñanemandu'a ha jaikuaami peichahágui ndajaikuaáiramo ko'ã mba'e vaieta ojejapo va'ekue ñane retãygua rehe. Ha upéicharamo pe ára opakuetévoma oje'e pe omoakã va'ekue pe táva Piribebuy pe coronel Pedro Pablo Caballero, ha'e ojejokua ko mokõive ijyvágui, mokõive hetymágui kavaju rehe. Ha umi kavaju oñanívo omondoropaite pe Pedro Pablo Caballero retekue. Péicha omano va'ekue ha'e. Ha el 12 de agosto de 1869. Upévare oje'e Piribebuy-pe la ciudad heroica. Heroica ja'éntema ko péva, ojejukapaiténgo upépe oĩ va'ekue. Ha upéi ohasa irundy ára ha ñag̃uahẽ la 16 de agosto-pe. El 16 de agosto ñande ñanemandu'a la batalla de Acosta Ñu. Ha upégui opyta ñande la los héroes mártires de Acosta Ñu. Umi mitãngo ndoikoséi va'ekue héroe ramo. Umi mitãmengo ojejukánte upépe. Ha upéintema ja'e avei ñande hesekuéra héroe. Umívango mártir ojejuka haguéicha. 4000 mitã'íma oĩ upépe. Mitã'i ha itujáva avei. Ha hovái 16.000 brasileño ojaho'íngo hikuái pe Acosta Ñu. Ha pépe pyhareve, asaje, ka'aru, pe ára pukukuépe ha'ekuéra ojuka mitãmimíme. Ha umi mitãmimi ha umi kuña avei oñorairõ va'ekue Piribebuy-pe ha'esénte peẽme, umívango noñe'ẽi va'ekue inglés-pe, umívango noñe'ẽi va'ekue chino-pe, umívango noñe'ẽi va'ekue alemán-pe, umívango noñe'ẽi va'ekue castellano-pe jepe noñe'ẽi, umívango oñe'ẽ guaraníme. Guaraníme ko umi mitãmimi he'i umi brasileño-kuérape ani hag̃ua ojapo mba'eve hesekuéra, ha jepémo upéicha ojuka hikuái umi mitãme, oñakã'o umi mitãme, ohasa hi'ári, kavaju ári. Ha umi isymimi oĩmi ka'ysa umi ka'aguy mimi jerére oĩva rehe pépe hasẽ umi kuñakarai, umi mitã sy ha hasẽ guaraníme. Pe guaraníko pépe guaréma. Pe guaraníko ohasa ñane retã ndive umi mba'e ijetu'uvéva, umi mba'e tuguy oñehẽ haguépe, tapicha ojejuka haguépe, pépe oĩkuri pe guarani. Ha umi mitã péicha ojejukapa ha og̃uahẽvo pe ka'aru, opakuetévoma pe ka'aru, omyendy hikuái tata ha ohapypaite hikuái pe Acosta Ñu. El 16 de agosto de 1869 ojehu va'ekue péva. Ha pe ñambyasýva ñande umíva rehegua sa'i jaikuaa. Pe ñorairõngo hi'are poteĩ ary, seis años hi'are va'ekue. Ha che ndaipota pejesareko ijáramo peẽme ko pyharépe, umi aranduka peẽ pemoñe'ẽ va'ekue, umi libro pemoñe'ẽ va'ekue escuela, colegio térã facultad, formación docente-pe. Ha hetavéramo, mokõi mbohapy kuatia roguénte ñame'ẽ umívape. Dos o tres páginas. Ha pya'e porã voi jahasa ha jahasáma ambue mba'égui. Ha ñande ndajahechái, nañañandúi, ndajaikuaái poteĩ ary, seis años hi'arégui. 1.300.000 ñaime va'ekue ko ñane retãme, el 10% opyta hekove rehe umi ñande ñane retãygua. 10%. Ndaipóri ko yvy ape ári peteĩ ñorairõ ivaivéva pe Triple Alianza-gui. Ha'ekuéra he'i va'ekue, Jaháta una semánape ñag̃uahẽta Paraguaýpe, quince díape ñañemomba'étama, un méspe opátama la guerra ha Paraguái ñañomboja'opáta mbohapyvéva, Brasil, Argentina ha Uruguay. Amo hapópe ndapéichai voi. Poteĩ ary. Ha pe poteĩ ary og̃uahẽvo, umi ambue tetã, he'íma hikuái mba'éicha piko ipukuete ko ñorairõ. Pejehejána, pehejána Paraguáipe, ma'erã piko pejapo pejapóva, pe mba'e vaiete pejapóva. Ha upeichahápe avei peteĩ tetã namombyrýiva ñandehegui amo yvate, hérava Colombia, ohechakuaa pe mba'eguasu oikóva ñane retãme ha ohechakuaávo ha'ekuéra haimetéma omanombaha hína ko ñane retãygua, ha'ekuéra he'i hikuái ñane retãguápe, Oiméramo peẽ pesẽse pene retãgui ha peheka, pehekaséve ambue tetã peho hag̃ua, ha pe Colombia oipe'a hokẽ peẽme. Ha natekotevẽmo'ãi oiko pendehegui colombiano, peẽ peikóta Colombia-pe ha pende rérata paraguayo. Ha peteĩ mba'e tuicháva ojapo va'ekue Colombia, ohechávo pe mba'e vaiete ojehu va'ekue ko ñane retãme. Ha péante aipota, upéicharamo aĩ ko árape ha ko jasy pukukuépe ñanemandu'ami. Ha ñamombe'u va'erã ko'ã mba'e mitãmimíme, mitãrusukuérape, ha'ekuéra oikuaa hag̃ua avei mávapa umi ñande ru, mba'éichapa ipy'aguasu, mba'éichapa ikatupyry, mba'éichapa hetãrayhu hikuái ha ome'ẽ hag̃ua hekove ojapo haguéicha ápe umi ñande rapichakuéra. Ja 16 de agosto, oĩ jeýna mbytépe entre el 12 al 16, oĩ el 14, el Día de la Bandera. Ha amombe'úvo peẽme ko'ã mokõi mba'e ja'émante arã pe ñane retã poyvi, pytã morotĩ ha hovýva iporã ha imarangatu. Ha ohupíva pe ñane retã poyvi ohupi peteĩ mba'e ipohýiva, heta mba'e oguerekóva pe hembiasakuépe, ñane retã poyvi ára, el día de la bandera paraguaya. Ja kuehe. Ha péina ko árape, el 15 de agosto del año 1537 oñemopu'ã táva Paraguay, madre de ciudades y cuna del primer grito de libertad en América oje'e. Madre de ciudades. Pévango pe táva guasu jaguerekóva pe Paraguay. Péicha héra guaraníme, Paraguay. Upéintema oiko chugui Asunción. Ko'ag̃aite peve oimeraẽ pende apytépe oúta jave, he'i aháta sapy'aite Paraguaýpe. Paraguaýpe héra teete. Ha upéicharamo ko ára, 15 de agosto, día de la fundación de la ciudad de Nuestra Señora de la Asunción. Ha upéi jahasamiéta, jajuhúta el 22 de agosto. El 22 de agosto niko el Día Internacional del Folklore. Folk, pueblo, lore, sabiduría. Ha péa ñande ñambohasa guaraníme ha ja'e pe folk, pueblo, táva, ha lor, sabiduría, péa ja'e ñande arandu. Táva arandu ja'e ñande. Péa el folklore. Ha péa peteĩ inglés, amoite Inglaterra-pe, peteĩ karai katupyry ohecharamóva umi tetãygua mba'éva, umi purahéi, umi ñe'ẽpoty, umi ñe'ẽngakuéra ha mba'e mayma tetã oguerekóva. Opa avetéva tetã oĩva ko yvy ape ári oreko, umi ijeroviapy, umi mba'ejegua, umi artesanía, umi hi'upyrã, umi comida típica, taha'e ha'éva tetã oguereko. Ha peichahápe, péa pe karai hérava William John Thomas, péicha héra, Inglaterragua, ohai peteĩ kuatiañe'ẽ, peteĩ kárta, ha orahaka péa peteĩ momaranduha, peteĩ medio de comunicación diario, hérava El Ateneo, The Ateneum héra. Ha péa pe kuatiañe'ẽ ha'e ohai va'ekue pe ára diario hérava El Ateneo onohẽ va'ekue el 22 de agosto de 1846. Ha upévare ojeporavo péa pe ára ojeromandu'a hag̃ua pe folklore ha ñande ja'éva tavarandu, káda 22 de agosto. Ha péa ndaha'éi peteĩ mba'e ojehecharamóva maymave tetãme. Oĩnte tetã imandu'áva pe el 22 de agosto, Día del Folklore. Upévare oje'e chupe Día Internacional, ndaha'éi peteĩ día mundial, sino que Día Internacional del Folklore. Ha péva ápe ñande ykeregua Argentina, ha'ekuéra ndohecharamói la 22 de agosto, ha'ekuéra imandu'a pe folklore rérape el 10 de noviembre. Péva pe árape ha'ekuéra imandu'a José Hernández rérape ohai va'ekue el Martín Fierro. Ha péva rérape Argentina-pe ojehecharamo el 10 de noviembre. Ha ñane retãme, ñande jajoja pe William John Towns remiandu rehe ha ñande jaromandu'a el 22 de agosto, Día del Folklore, Tavarandu ára. Upéi ág̃a ohasamiéta ha og̃uahẽta pe 25 de agosto. El 25 de agosto, Día del Idioma Guaraní. Rango pe el 25 de agosto de 1967, 6-7, oñemboajékuri, oñemoneĩ Léi Guasu upérõ guare, Constitución Nacional de 1967. Péva pe ára guive ojepuru, 25 de agosto de 1967, ha mba'e oreko pe Léi Guasu upérõ guare, mokõi artículo hasy peve imandu'áva ñane ñe'ẽ guarani rehe. Upéramo guare el artículo quinto he'i los idiomas nacionales de la República son el español y el guaraní. Ha ijykérente he'i será de uso oficial el español. Jepémo upéicha, pe guaraníme ojehecharamóma upépe ha oñemomba'eguasúma ha oñemoinge pe ñane retã Léi Guasu 1967 guarépe. Avei péva oguereko ambue artículo, artículo 92, upérõ guare he'íva El Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá, promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Ha upévare upéicharamo oĩ rehe upépe, artículo quinto ha artículo 92, ha péa ha'égui la primera Constitución Nacional omoneĩva ipype ñane ñe'ẽ guaraníme, upévare el 25 de agosto avei ojeporavo como el Día del Idioma Guaraní. Ja iporã peikuaa porãmi avei, aikuaa upépe oje'eha el 23, el 24, el 26, oimeraẽ árantema oje'e ko'ág̃a, ha ndaha'éi péicha hína. El 25 de agosto, porque el 25 de agosto se aprobó, se promulgó la Constitución Nacional de 1967, que contenía dos artículos referidos al idioma guaraní, el artículo quinto y el artículo 92. Upévare, el Día del Idioma Guaraní el 25 de agosto. Ha upéi jahasamiéta ha jajuhúta el Día de la Guarania, el 27. Peteĩ ára ndetuichapa jepéva. Ha'e haguéicha peẽme el 8 de agosto heñói Emiliano Torres Fernández, el más grande poeta paraguayo. Péa iporã avei ko'ápe ñanemandu'a la el 27 de agosto heñói hague José Asunción Flores, el creador de la guarania. Ha'e péa ojapo ha upéi avavetéma ndojapói peichagua ko ñane retãme. Pe añoite pe jaguerekóva, pe hovái oĩ pe ikyre'ỹva, pe jajerokyva, ha'éva pe polka. Ha guarania katu ñemo'ã ko sapy'ánte ikangymiéva, ndojejerokýi, ko'ág̃a ae oĩ tapicha oñeha'ãva ojeroky, ág̃a ndaha'éi ojejerokýva. Pe guarania ningo ohechauka pe py'arasy ha mba'e, pe sapy'ánte ñanepy'akangy jave peichahápe g̃uarã guarania ojejapo va'ekue. Ha upéicharamo pe al 27 de agosto, la el Día Nacional de la Guarania. Ha upe rire oĩ jeýta mokõi marangatu, santo ja'éva. Peteĩva el 30 de agosto ha'éva el día de Santa Rosa. Santa Rosa ngo oje'e voi hese la tormenta ama vai yvytu vai reruha. Ajépa. Siempre oje'e la 30 al día de la tormenta de Santa Rosa. Ha upekuévo avei Santa Rosa, Santa Rosa de Lima-re ñañe'ẽ, péva la patrona de la Policía Nacional, tahachikuéra rerekua hína ha'e. Al día siguiente 31, el día 31 katu San Ramón, San Ramón Nonato oje'e pe naheñoijepéi va'ekue. Ha péva pe San Ramón Nonato hína el patrono de las parteras, de los parteros, de las matronas oje'e avei chupekuéra. Ha pévape jarekóva ñande pe agosto pukukue javevépe ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omboapu'apaitéva ha ombohéra upévare agosto mes del idioma guarani. Ha ohupytýva ichupe del folklore. Ág̃a pe Ateneo oñepyrũramo guare ko agosto mes del idioma guarani 1986-pe ha upéramo ndaipóri mba'evete vera ñane ñe'ẽ guarani rehe ojejapóva. Ko'ág̃a ae ñande jaguereko ko Ateneo peteĩva, upéi oĩ avei el Lidergua, oĩ avei la Facultad de Filosofía, el Instituto de Lenguas, oĩ avei la Universidad de Itapúa ko'ág̃a ipyahumivéma ha'ekuéra omyasãi avei pe guarani. Ág̃a pe Ateneo ojapoháicha avave. Ateneo og̃uahẽ sa távape, cien regionales, cien distritos. Ha péa ndaipóriva pe 1986-pe. 1986-pe, guarani ndaha'éi gueteri ñane retã ñe'ẽ teete, ndaha'éi va'ekue idioma oficial. Ha péa 1992-pe Ateneo rembiapo rupi. Ha 1986-pe ne'ĩra oike tekombo'épe. Péango oñepyrũ pe reforma educativa reheve. Ha reforma educativa araka'e oñepyrũ 1994-pe. 1994-pe ae guarani oike tekombo'épe, mitã'ikuéra, mitãrusukuéra ha kakuaa apytépe ko'ág̃a. Pe jaikuaa hag̃uánte, ndaipóri va'ekue mba'eve ha upémarõ ore roñembyaty Ateneo-háicha ha ro'e jajapóramo peteĩ aty peteĩ árante, avave peichahári naimandu'amo'ãi, ndoikuaamo'ãi ha vaicháku ndojejapói hague mba'eve ojehecha upe rire ha ani hag̃ua pe ojehu, jajapómante hína peteĩ mba'e tuicháva. Ha upévare ñande jajapóta no el día del idioma guarani, ñande jajapóta el mes del idioma guarani. Ha upéva rehe 1986 guive ko'ag̃aite peve penendive jareko la el mes del idioma guarani. Kóva ha'e hína la edición número 38 jajapóva. Péa ikatu hag̃uáicha primera parte amombe'u peẽme ha segunda parte-pe ahechakase peẽme umi tembipuru pyahu jaguerekóva. Péa la ñande heta jeype jaikohárupi katuetei oĩta tapicha oporandúva ñandéve térã sapy'ánte ndojeroviapáiva ha he'íta ñande nahániri ndaipóri voíngo mba'eve, guaraníko ndohopukumo'ãi ha mba'e umíva. Ha upe mboyve amombe'úta peẽme pe Naciones Unidas oreko peteĩ aty hyepýpe hérava UNESCO. Ha UNESCO-pe ojepapákuri, ojepapa mboy ñe'ẽpa oĩ ko yvy ape ári. Ha oĩháicha inglés, francés, alemán, chino, guaraní, castellano umíva ojepapapaite ha ojejuhu 6000, 6000 rasami umi ñe'ẽ oĩha ko yvy ape ári. Ha mba'e he'i pe UNESCO-pe mba'asy ruvicha mboyve kuri, ndahi'aréi hína péva, UNESCO osẽ he'i umi oñe'ẽ ñe'ẽ, ñe'ẽ omanombotáva umi 6000 apytépe oĩ 3300 lenguas omanombotaite hína oĩ omano hag̃uáicha. Ha mba'e rupi oĩ omano hag̃uáicha? Pórke umi umi ñe'ẽ sa'íma oĩ oipurúva. Ha he'ívo hikuái ha'ekuéra sa'íma, ha'ekuéra he'i, Las lenguas que tienen menos de 100.000 hablantes están en peligro de muerte. Menos de 100.000. Ha ápe guarani oreko ocho millones, oĩ ko Mercosur-pe he'íva once millones ñaime ñañe'ẽva guaraníme. Upévio guarani mombyry ajéva pe manógui. Nañanderupytymo'ãi gueteri. Heta gueteri ohasáta ápe ojehu hag̃ua ñande reta'i. Ha upéi mba'e he'i hikuái umi UNESCO-gua, he'i en segundo lugar las lenguas que no están presentes en internet. Umía oĩ omano hag̃ua avei. Ha mba'e ja'éta ñande pe guarani rehe? Ha ko'ág̃a ahechakáta peẽme pe rehegua. Ápe jaikéta la pantalla compartida-pe sapy'aite, aipota ág̃a pejemi chéve pehechámapa térãpa nahániri pe ahechakaséva peẽme hína ko'ág̃a. Sapy'aitemi jaikéta jahecha peteĩva raẽ hína ko'ápe. Aipota ág̃a pejemi chéve pehechámapa peha'arõmíke sapy'aite. Kóvapa pehecha hína? Pejemína chéve pehechámapa ko Vikipetã, Wikipedia he'íva. Pehechámapa péva? Jekuaa porã mbo'ehára. Néi. Ha péicharamo kóa ahechakáta peẽme, kóa peteĩ mba'e, oimérã peẽ peipuru meme hína, jave inglés-pe ngo héra Wikipedia. Péicha voi opyta jey castellano-pe. Ha ambue ñe'ẽme péicha nunga hyapu jey, ha guaraníme g̃uarã opyta Vikipetãme. Ndaipóri pe doble guaraníme, ha upévare opyta pe ve corta. Pe ki oĩ porã, pe oĩ porã ha pe dia, dia rekovia, ndaipórigui pe d guaraníme romoĩ hekovia pe t. Ha pe ã tĩgua, péva ha'égui guarani mba'etee hína, pe vocal nasal, péva ndaha'éi oimeraẽ ñe'ẽ orekóva. Ha upémarõ 2007-pe, kóa ha'e porãtavo peẽme amoñepyrũ va'ekue peteĩ ñande rapicha, peteĩ mitãrusu, 17 áño oreko upéramo ha'e, ha peteĩ ára ahai che ajéva aike ha che ko ñanduti internet-pe, Aheka hag̃ua peteĩ marandu aikotevẽva ha amoĩ upe aikotevẽva tenondete oĩ osẽma chéve Wikipedia, Wikipedia-pe ahecha hag̃ua. Aike ajuhu pe aikotevẽva ha upépe ou che akãme ha'e che chejupe voi upépe ikatuichénepe che ko'ápe amboguapy peteĩ káso, káso ñemombe'u peteĩ póra rehegua. Upe mboyvemi, pe pyharevépe che ajapo va'ekue, ahaipákuri ha ndaipukúi, de diez líneas-me oreko. Ha upémarõngo aike chéngo upépe puruhára, ahechaína usuario. Aike upépe ha amohenda, ajépa ambohasa pe káso, amoinge upépe ha upéi amondo. Ha upe riremínte ou che peteĩ marandu, peteĩ ñe'ẽveve, peteĩ correo electrónico, ha peteĩ ohai che pépe, pépe ha he'i che ko nde remboguapyséva hína Wikipedia-pe ndaha'éi castellano, ha upévare ndikatúi ñamboguapy ko'ápe. Chéverõ g̃uarã, he'i chéve pe ohaíva, chéverõ g̃uarã, kóva hína peteĩ ñe'ẽ ojepurúva América-pe ha hérava guarani. Oiméramo nde reipota roipytyvõ, emombe'u chéve mba'épa ha che añeha'ãta, he'i chéve. Chéngo amba'apo voi Wikipedia-pe, he'i chéve. Ha upéi omboguapy héra ha omboguapývo héra he'i Hugo, Hugo, mboýpe oĩ hetaiterei oĩ Hugo hérava aja, Hugo González, Hugo Martínez umi aja. Ha punto ARG. Ha che ahechávo pe ARG, che ou che akãme ha ha'e ARG ngo Argentina ha'e che. Emo'ã Argentina-gua hína ha'évo. Ha pya'e porã ha'e chupe ha ha'e chupe Hugo, añetehápe kóvango guarani, che Paraguáipe aiko, che réra David Galeano, ha pe ahai, ahaíva ha aipotáva peichahágui ñamboguapymi che Wikipedia-pe ngo peteĩ káso ha che, peteĩ cuento, cuento popular, Ha póra héra ko'ápe ha oimérã nde eikuaa péva fantasma he'i chupe. Fantasma hína péva, fantasma rehegua he'i chupe. Ha chembovy'aiterei añemoĩ porãségui ahai chupe péicha. Chembovy'aiterei peteĩ argentino peteĩ ikatu rehe chepytyvõ ha'e chupe. Ha amondo chupe pe ñe'ẽveve pe correo. Ha sapy'aitemíramo g̃uarã ombohovái jeýma chéve ha he'i che Ambyasyeténgo amombe'útama nde nde che ndaha'eiha Argentina-gua, he'i chéve. Ha chéngo ndaikói voi América-pe. Chéngo aiko peteĩ tetã imombyrýva Paraguáigui. Che retã héra Lituania, he'i chéve. Ha che che réra Sarunas Sinkus. Che retã héra Lituania ko'ápe Rusia ypýpe aime che. Ha ko che aikohápe ro'yeterei, he'i chéve. Ha oiméramo pende reháicha, embou chéve correo rupi, ñe'ẽveve rupi, káso, ha embohasa chéve castellano-pe ikatu hag̃uáicha che aikuaa porã mba'e reheguápa, he'i chéve. Ha pya'e porã ajapo chupe castellano-pe ha amondóma chupe. Ha upéi sapy'aitéme jey ombohovái chéve, he'i jeýma chéve, Esẽ sapy'aitemi, che ambosako'íta ñande, amboguapýta ñande ha eike jey po aravo'ípe, he'i che, eike che cinco minútope eike jey, he'i che, ha rejuhútama, he'i che. Ha chéngo pya'e porã ombohasa chupe ajéva ha asẽ ha aha'arõ peve. Ko aravo'i og̃uahẽvo ko aravo'i aike ha jukumícha. Oĩma pe póra káso ha omoha'anga voi che ha'e oheka peteĩ póra ra'anga ha omoĩma upépe. Ha péva ohasa péicha ha upéi ojerure jey che mokõi, upéi mbohapy péicha ha upéi katu he'íma chéve hekoitéva guarani jahecharamo hína oje'e ha tuichaiterei mba'e chéve g̃uarã he'i. Ha ko'ág̃a guive aipota rehai che guarani ha castellano-pe. Ha upémarõ ombojo'a che hýpe che rembiapo, ombojo'a ha ahaímante chupe mba'éichapa amoĩ ijykére hola, Sarunas, ko'ápe, aquí, arahaka ndéve, te envío, ko kuatia, este papel, péicha memete. Ha ohasa umi ára peteĩ ára pokõindy peteĩ semánape ha oñepyrũma ahai che guaraníme, ha ndoipuruvéima castellano. Ha péicha roñomoangirũ ha oñepyrũ peteĩ tembiapo guasu peteĩ amo ipahápe un mes y medio-pe 32.000 palabras ambohasa jepe ichupe guaraníme ha péva rohupytývo ohai jey chéve ha he'i chéve ha paraguayokuéra peiméva ikatúntepa pemanomba he'i. Ha guarani nomanomo'ãvéima, ko ára guive jaguerekóma 60 página guaraníme ha oĩma Wikipedia guarani ha héra ko'ág̃a Vikipetã. Ha pévape ko'ág̃a ahechakáta peẽme ha ahechávo amoñe'ẽvo pe he'íva chéve chembovy'aiterei. Kóva ha'e hína ápe oikéva oikuaámante arã guarani. Ápe oikéva ha ndoikuaáiva guarani oikereíta. Ha ndaipóri guasúi mba'eve castellano-pe, ndaipóri Sa'ieterei ja'étaramo pejuhúta castellano-pe ko'ápe. Ha ápe pehecha hína ko'ápe ahechakaha peẽme 5400 página-ma oreko ipoguasúma péva. Iñanambusu porãma ha che kove. Peteĩ aranduka guasu hína, peteĩ libro mbarete porãma pe jarekóva. Ha péva oñepyrũ va'ekue 60 página-re, ha ko'ág̃a he'i 5420 kuatiarogue he'íma, avañe'ẽme he'i. Ha pévape ary ha ary ohasáva romboheta va'ekue ambue tapicha ndive, ha ko'ág̃a jarekóma pe Wikipedia. Ápe peẽ ikatu peheka oimeraẽ mba'e, hetaiterei mba'éma oĩ ko'ápe oñemboguapypyréma ha peẽ ikatúva peichahágui peike, oĩramo pende apytépe mbo'ehárama voi, ikatu he'i hemimbo'ekuérape. Ha peike, ápe ñamoĩramo peichahágui mbeju mba'e, mbeju che ahai ko'ápe, ha peẽ pehecháta upépe ahesakutúntema ko'ápe heka he'i ko'ápe, ha ápe peẽme pejuhúma marandu mbeju rehegua. Pehecha hína ko'ápe, kóa mbeju rehegua mba'éichapa ojejapo, moõguipa ou héra, oĩmbaitéma péva ko'ápe. Ha ỹramo peichahágui peheka peteĩ ñane retãygua kokuehe ohasákuri ára omano hague, heñói hague, Tito Acuña árapa ombopúva, ha péva ha'e omanóramo guare che ahai pe hekovekue, hembiapokue ha oĩma avei Tito Acuña ko'ápe. Ápe hína, Tito Acuña he'i. Peẽ peikéta ko'ápe, ikatúta pemoñe'ẽ araka'épa heñói, mávapa itúva, mávapa isy, umi ijoyke'y, hermano, hermana oreko'akue, mávadipa omenda, mavamávapa iñemoñare, moõpa oñemoarandu, umi oĩmbaite ko'ápe, péva Tito Acuña. Ha péicharamo jajuhúta marandu ñaikotevẽva sapy'ánte taha'e ha'éva rehegua. Ha upéi peteĩ un mes y medio oñepyrũ rire ko tembiapo ha he'ívo chéve ha'e pe oĩmaha guaraníme ha oĩma guarani oñe'ẽvape g̃uarã Wikipedia ko'ág̃a hérava Vikipetã ko'ápe. He'i chéve ko'ág̃a ndaha'éi Paraguái Paraguái rehe añónte oñe'ẽ va'erã he'i che. Ndaha'éi Paraguái rehegua añónte ápe oñemboguapy va'erã. Ha he'i chéve tekotevẽ ko'ág̃a ñamba'apo umi ambue tetã, umi ñande rapicha ambue tetãmegua, umi ikatupyrýva, umi tetã rembiasa, historia de los pueblos, oimi avei ñambohasapaitérã guaraníme he'i che. Pe Wikipedia ngo internacional he'i che. Ndaha'éi nacional, he'ise, ndaha'éi guaraníme añónte ha guarani rehegua térã paraguayo mba'éva térã Paraguái rehegua. Ha upémarõ aporandu che pe mitãkaria'ýpe, mávapa peichahágui, máva rehepa ikatu oñemoñepyrũ pe tembiapo. Che ajeporekáta ha'e chupe ha ajuhúramo, upéicharamo ikatu hag̃uáicha ambohasa ñande guaraníme. Ha he'i chéve, Mba'eha piko nerembohasái guaraníme, peteĩ kuimba'e ojehecharamoitereíva hetaiterei tenda rupi ojehekáva ichupe. Ha che ha'e chupe, Mávape upéva ha'e chupe. Ha he'i chéve, John Lennon. Ha he'i chéve, 2008-pe péva, áño 2008-pe péva hína pe amombe'úva peẽme. Ha he'i chéve, 30 a 40 millones de personas le buscan a John Lennon todos los días, he'i chéve. Internet-pe, he'i chéve. Embohasamína ñande. Ha upéva ningo che ahai, aheka heta henda rupi pe marandu. Ha péva ajapo chéve che mba'éva castellano-pe. Ha che ndikatúigui aipuru ambue tapicha rembiapo, che ajapo mante arã kuri péva che raẽ ajapo castellano-pe ha upéi pégui ambohasa guaraníme. Ambohasávo guaraníme ko'ág̃a pe pejuhúta John Lennon-pe ápe. Pépe oikéta ha ápe pehecháma John Lennon rekovekue rembiasakue, rembiapokue. Ápe oĩna ha'anga, ápe mitãkaria'y omoĩva, ha pejuhúta pe marandu, ápe oĩmbaite guaraníme John Lennon rekovekue ha los Beatles avei rembiasakue, la historia de los Beatles. Oiméramo pende apytépe orekóva péicha térã ikatúva ohai, térã ikatu peñomoĩ peteĩ ñe'ẽme mokõi mbohapy ha pejapomi peteĩ ñe'ẽasa, peteĩ traducción, ñamoĩ chupe peteĩ escuela, peẽ peikoha pegua, colegio, pende táva pegua, umi ñe'ẽpapára pende táva pegua, puraheihára pende táva pegua, umi mba'ejegua, artesanía, pende táva pegua, ha pehaíramo peẽ péicha, ha pe natekotevẽi ipuku, ha pe pehecha hína kua mba'éichava ambohasa va'ekue che guaraníme, pe ikatu pembohasa mbo'ehára Javier-pe ha ombohasáta chéve, ha che ambohasa jey va'erã ko mitãkaria'ýpe. Ha'e ombohendáta ha omohendávo omoĩta pende réra, ápe he'i ohai, ha pépe osẽta pene ra'ãnga, ápe osẽháicha che ra'ãnga he'i, ha he'íta mávapa peẽ. Ha pépe peẽ pemoĩta avei pe pene rembiapo ajépa ko Wikipedia-pe. Ha ikatu jajapo ha ikatu peẽ peichahágui pehai mbo'ehaokuéra, umi tapicha ikatupyrýva rehe oĩva pende távape, ikatu pejapo pe hembiasakue péicha guaraníme ha upéi péva oñemohendáta peẽme ko'ápe. Péicharamo kóva ha'e hína peteĩva, ápe peike ha pehekakuaa ñamoĩ chupe asẽta ko'águi ha amoĩramo ko'ápe he'i voi yvatete he'ína heka ápe. Ha ápente pemoĩ chupe amoĩta ko'ág̃a Pablo Neruda. Pablo Neruda niko peteĩ kuimba'e iñarandupaha avei chileno ha'e, ha pejuhúta ko'ápe ápe hembiasakue, ápe oĩma Pablo Neruda guaraníme. Ha péicha ñande jujuhúta ápe péva che ambohasa akue jey hína, ja. Ha pejuhúta peẽ ambuéva, oĩ Mario Vargas Llosa. Peme'ẽ chupe heka, ha peheka he'i, ha pépe pehesakutúvo osẽtava peẽme ko'ápe Mario Vargas Llosa. Ha pépe pehesakutu jey, ha pende raháma ha ohechakátava peẽme Mario Vargas Llosa rembiasakue guaraníme mbaite. Upévare, ko'ág̃a pe ahejaséva peẽme hína ko árape tembiaporãramo, oiméramo pende apytépe oikeséva omba'apo kóvape, ikatu oike ha ikatu peichahápe pene rembiapo rupi ñamohenda mba'e pyahu ajépa peẽ peguerekóva pende táva. Ha pehechakáta peẽme ko'ápe oiméramo pehecha hína ko mitãkaria'y, pépe ambohasa hína peẽme, ko'ápe okay'u hína vaicha okay'úva, kóva héra Saruna Sincus. Ha 2008-pe ojapopávo ha'e ko tembiapo guasuete ajéva, pe ñepytyvõ guasu ome'ẽva guaraníme, che ha'e chupe, chéngo ndikatumo'ãi ahepyme'ẽ ndéve, ha chupe, chéko ndachepirapiréi, ha chupe. Ha chéko ndaha'éi tetã mba'apohára, che ndaha'éi funcionario del Estado, ha'e chupe. Ha upévare ndikatumo'ãi ahepyme'ẽ nde, ha'e chupe, péro tuichaiterei mba'éngo ko rejapóva, ha'e chupe. Ha pépe osẽ he'i chéve, Natekotevẽi rehepyme'ẽ mba'eve, ko'ág̃a che ajapo, che ajaposégui, he'i chupe. Ha péichante voi ore romba'apo Wikipedia-pe. Ha péi ohasa'imi umi ára ha ohai jey chéve ha he'i chéve, Vaicha ku puka, opuka ha ndopukáipe he'i che, aikuaáma mba'éichapa ikatu rehepyme'ẽ chéve, he'i. Ha ha'e mba'éichapa? Ha he'i che, che ha'use terere, he'i che. Ha péantema he'ívo che aha jeporeka Luque-pe, ha peteĩ terere ha peteĩ ka'ay ho'u hag̃ua ha'e, ha amoĩ chéve peteĩ siete kilo ka'a. Arahaka chupe ha upéi ogueruka ha'e che kóa ko ta'anga pehecha ko'ápe. Kóa he'i chéve ha'e quince día ohasa rire, ohai chéve ha he'i che ápe ha'u hína terere Lituania-pe veinte grado bajo cero-pe. Ha ro'yeterei ndaje upépe ha upévare he'i che ko'ápe jepémo ro'y ajopi hína che chupe terere he'i che. Ha ho'úma ha'e terere ha upéi guive ha'e opyta ouseterei ko ñane retãme. Jahecháta hína araka'épa ikatu jagueru chupe. Ko'ág̃a ahechakáta peẽme ambue mba'e oĩva. Ha pehecháta peẽ ikatu peichahágui pejesareko ko'ápe yvatete ápe ahechaka hína peẽme he'i Firefox mboguejy. Ha ko'ág̃a peteĩ hérava kundahára, peteĩ navegador. Peẽ peikévo pe internet-pe osẽva peẽme sapy'ánte pe Google he'íva che, Google. Ha pe ajoguaha ha péagui ojepuruvéva ko yvy ape áringo ko hérava Mozilla Firefox. Ha péva pe Mozilla ojerure Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ha Ateneo ndive Facultad Politécnica Universidad Nacional Asunción-pe oñembohasa hag̃ua guaraníme pe kundahára. Oñembohasa guaraníme, oñembohasa guarani, oñembohasa hag̃ua guaraníme pe navegador. Ha 2013 guive romba'apo 2016 peve, ha rombohasa jepe 54 mil ñe'ẽ. Ha péa rupive ko'ág̃a peẽ peike, peikévo pe Mozilla Firefox héravape, ikatútama peẽ pejuhu kundahára navegador oĩmbaitéva guaraníme iñepyrũha guive opaha peve. Ko'ápe peguerekopaite péva peẽ pemboguejyséramo ha peipuruséramo kóva pe Google rekovia, ápe nde ahechakahápe peẽme pépente pejopy'arã. Pehesakutu'arã Firefox mboguejy he'i. Pépe pehesakutu ha péva pemboguejýtama pende computadora-pe, peipurúva pende róga térã pe notebook ha mba'e umívape. Ikatu avei pe celular-pe, umi orekóvape Android ha upévape peikénte'arã ko'ápe oĩ pe aplicación ja'éva chupe Mozilla rehegua ha péva pehesakutu upépe ha pejuhútama idioma ha idioma-pe peheka'arã guarani. Ha mba'épe ojapóta? La misma cosa, pe teléfono peike jave peẽ internet-pe omba'apóta peẽme Mozilla guaraníme. Kóa ha'e hína mokõiha. Kóa ha'e ambue tembiapo guasu jaguerekómava oĩma peteĩ mba'e tuichaitereíva ndaijojaháiva ko'ag̃aite peve, 54 mil, 56 mil rupíma ko'ág̃a oĩ ñe'ẽ oñembohasava'ekue. Ápe peẽ pehecha mba'éichapa ahechakáta peẽme ko'ápe ambosa'y tapépe ha pehecháta pe gẽ. Pe gẽ ogueraha hína pe myanduhe tĩgua, pe acento nasal, pe ha'etéva. Pe ha'etéva hína pe e ñe'ã ñande jaipurúva. Ha pehecháta avei pe ã, ã nasal. Pehecha hína pépe mba'éicha mokõivéva ñande jaguerekóma Wikipedia rupi ha ko Mozilla Firefox guarani rupi. Ha'ekuéra oporandu tekotevẽpa ko'ã tai ha ore ro'e chupekuéra guarani oikotevẽ. Ha upe hague rehe ha'ekuéra omohenda ko'ã tai ha ko'ág̃a ñande jarekóma pe internet-pe, pe guaraníme jahai porã hag̃ua. Pe ha'e mokõiha, ha ko'ág̃a oĩ peteĩ ipyahuetéva, ha peteĩ tembipuru, umi tembipurukuéra apytépe pe ipyahuvéva. Peẽ peikéramo pe Google-pe, ajéva peike upépe ha oñemohendáma peẽme pe buscador. Ha pépe peẽ peheka va'erã peteĩ mba'e oimeraẽva oipurúva, oimeraẽva oikuaa, omoĩta va'erã chupe traductor, traductor, guarani, español, guarani, español. Ha pépe upéicharamo peẽ ikatu ñamoĩnte chupe peichahágui oĩ peteĩ mitã ikatu peichahágui peteĩ ikakuaáva, ndaha'e ha'éva, ajépa. Ha peichahápe pe ñande rapicha noñe'ẽi ambue ñe'ẽme, oñe'ẽ guaranímente. Ha'e ndoikuaái inglés, ha'e ndoikuaái francés, ha'e ndoikuaái castellano. Ndaha'e ha'éva, oimeraẽhápe toiko oikohápe. Ha oreko pe pumbyrýpe ñande popegua ko teléfono celular. Entonces ha'e oikétante pe traductor-pe, omoĩ arã pe internet-pe traductor, ha pe pehechaháicha, ha pépe ha'e ikatu ohai hemiandu guaraníme, amoĩta ko'ápe peẽme peteĩ aipurumeméva hína, he'íva pe jagua hovy. Ja amoĩta ndorekói ymanduhe tĩgua umíva. Ha pehecha mba'éichapa ha'e ombohasáma español-pe, he'íma pépe el perro azul. Ha ñamoĩ chupe oho pe mitã'i pe mitãrusu guaranímente oñe'ẽva og̃uahẽ Estados Unidos-pe térã oho España-pe. Ha ha'e noñe'ẽi castellano-pe. Ha mba'e ojapóta ha'e guaraníme ohaíta pe ikumbyrýpe, iteléfono-pe, ha iteléfono ombohasátantema chupe castellano-pe. Péva ápe ahai va'ekue, pe jagua hovy he'íma che ko'ápe perro azul, ha che ikatu pe ahenduka, pehendumi. Pehendu péva, ja. Pehendu jepe péva. Nahániri mbo'ehára nosẽi hína la nde pantalla. Eh? Opyta kuri pe morcilla-pe. Ha pe. Ko'ág̃a ha'ete oikuaa. Pépe si. Pépe. Ha che ahai, ahai jeýta ko'ápe. Péva peẽ pesẽramo, che asẽta sapy'aitemi achaka hag̃ua peẽme. Pe, ápe ñeme hína. Péva Google peikévo peẽ, mba'e pejapóta pemoĩta chupe traductor. Traductor. Pépe he'íma voi traductor guarani español pehecháva. Ha pépe jahesakutu ha pende raháma ko'ápe. Ha pépe pehekárã a la izquierda pehekárã guarani. Ápe oĩma voi guarani. Pépe pehesakutu jey he'íma peẽme guarani ha español. Ha ápe pe guarani he'ihápe a la izquierda pehaíta pe angete ahaívape. Pe jagua hovy, péicha. Ha pehecha peẽ mba'éicha ombohasa ha'eñoite ombohasa castellano-pe el perro azul. Ha ko'ág̃a che ahechakutúramo ko'ápe ko parlante'i oĩháme, ha'e he'íta chéve el perro azul pe ñe'ẽ rupi. El perro azul. El perro azul. Pépe pehendúma. Oñehendu péva? Sí, oñehendu mbo'ehára. Oñehendu. Ha ñamoĩ chupe peichahágui jahejáta pe guaraníme oĩháicha ha che ahekáta ko'ápe a la derecha. Ahesakutúta ko'ápe yvate ha ahekáta ñandéve ko'ág̃a ahekáta ñande inglés, na'ápe inglés. Ahesakutu inglés ha mba'e ojapo ha'e ijeheguíntema ombohasa pe pe jagua hovy ha he'íta inglés-pe che ahesakutúramo ko'ápe pehendúta. The blue dog. The blue dog. The blue dog. The blue dog. Ha'e ijeheguíntema ombohasa. Ha péva oĩma inglés-pe, che ahai chupe guaranímente. Che ndaikuaáikuri inglés-pe mba'éichapa ja'e. Ha péva peteĩ tembipuru jaguereko. Ikatu peichahágui jaheka péva portugués-pe. Jahechami ko'ápe portugués, moõpa oĩ portugués, noruego, portugués, nada pe portugués. Péicha mba'e, ha'e ijeheguíntema pe jagua hovy ha he'i ko'ápe o cachorro azul. Ha pehendumi. O cachorro azul. O cachorro azul. O cachorro azul. Ehecháva, péva pe mba'e pyahuvéva jarekóva ko'ág̃a ne'ĩra oĩmba, péva doscientas mil palabra oñembohasa'arã, ko'ag̃aite peve sesenta mil oñembohasáma. Ág̃a hemby gueteri oñemba'apo gueteri hese ha probablemente el otro año, fin de año-pe opáta hína kóva. Jepémo upéicha ñande jarekóma jaipuru hag̃ua ko'ág̃a ko ñe'ẽ asaha, ko traductor. Péva ha'e upéicharamo peteĩ mba'e ipyahúva ha pe guarani ko'ág̃a oguerekómava. Yma ndaipóri va'ekue, ko'ág̃a jarekóma. Ha péva he'ise pe guarani imbareteha ohóvo pe internet-pe. Ñanduti ja'e internet guaraníme. Ñandutípe ko'ág̃a imbaretéma avei. Ha upéicharamo péva ko'ápe pehecha peẽ. Ipahápe ahechakase peẽme umi ambue mba'e ikatúva peẽ pehupyty internet-pe. Ko'ápe ahendukase peẽme peteĩ mba'e umi ipyahu apytépe. Mbo'eharakuéra ohendu peteĩ purahéi mbo'ehára oĩva Luque-pe. Ohendu peteĩ purahéi hetaiterei tetã rupi ojepurahéiva, ojehecharamo ha upémarõ he'i hikuái mba'ehápe upéva ñañembohasái he'i ñande guaraníme. Ha ojapo hikuái ha pe mbo'ehaópe hetaiterei mba'e ha'ekuéra oguereko umi tembipuru ipyahuvéva ha oike hikuái upépe umi mitã'i ha ha'ekuéra voi ojapo la grabación. Ha péva pe purahéi aipota pehendumi ko'ág̃a. Guaranímema oĩ péva ha pe purahéi apohare, pe puraheijára ohendúvo ojepurahéivo guaraníme ovy'aitereíkuri ha'e. Pehendumi mba'éichapa hyapu guaraníme. Upéicharamo peikuaa hag̃ua cháke okẽ pehenduvéta ombohasáta mbo'ehára Gabriel-pe ha ikatúta voi peẽ pehendu ha omomba'eguasuvéta. Ha pe yke rehe ko'ág̃a ahechakase avei peẽme ko apyjarekóva ambuéva ha ha'eháta mbo'etemi. Ha aipota pejesarekomi kóva ko mitãkere'ỹ pehecháta hína ag̃aite, arõke sapy'aite. Aipotángo pejemi che pehechápatapa nahániri hína kóva. Arõke sapy'aite. Aikéta ko'ápe sapy'aitemi pene rendápe, hi'ã che asẽ jepékuri ha ág̃a ahechakáta peẽme. Arõke sapy'aite. Sapy'aitemi, upépe ñaimebotáma hína. Pehecha kóva ko ahechakáva ko'ág̃a, he'ihápe Néstor Amarilla pehecha péva. Ikatúramo pembohovaimi che pehechápa térãpa nahániri. Néstor Amarilla he'ihápe. Sí, jahecha. Jahecha. Ko'ág̃a pehendumi, Sí, señor. ha'éngo ombohasa umi purahéi oĩva inglés ñe'ẽme, inglés-pe ojepurahéiva, ha'e oñepyrũ ombohasa guaraníme. Ha ko'ápe oĩ peteĩ puraheihára peteĩ hérava Bob Dylan, ha Bob Marley ha'etéko, ha hembiapokue ha'e ombohasa péicha guaraníme. Péa Néstor Amarilla ha hembiapokue pejuhúta heta porã hína pe internet-pe. Péa ambohasáta avei peẽme upéi pehendu porãve hag̃ua. Ko'ág̃a aipota pehendumi aikóva. Ko'ág̃a opurahéi hikuái chipa, chipápe ojapo hikuái peteĩ purahéi, ág̃a pe purahéi ha'ekuéra ojapóva héra blues, ha péa aipota pehendumi, pehechami ko'ág̃a, ko'ápe oĩma pehecha hag̃uáicha. Mba'éichapa che ama mombyrýgui aju, ahepyme'ẽ hag̃ua ko che rembi'u. Chipa katu asýva ndekue jepe okái, hevéva ko chipágui nde retopamo'ãi ehetũnte. Mba'éichake akuaa. Ha upéi karai gringo, moõguipe reju, añemúta nde ñe'ẽme fast food very good. This is excellent chipa made in Paraguay. Hevéva ko chipágui nde retopamo'ãi ehetũnte. Mba'éicha hyakuã. Péva upéicharamo ambuéva hína. Py'ỹi ñande ñahendu polka, guarani umía, aipotánte ko pyharépe pehechakuaa mba'éichapa heta ambue purahéi, ndaha'éiva katuete polka ha guarania avei ojepurahéi guaraníme. Ko'ápe ahechakáta peẽme ambuéva. Kóa ojapo ha'e pe hérava rap ha ha'e opurahéi guaraníme. Pehendumi kóa ko mitãkaria'ýpe. Nosẽi mbo'ehára. Ndajapillái. Ko'ág̃a ahenduka jeýta. Ha'e gua'u Valerio ha nombopúi mba'eve oipypy hapichápe jatukupépe oñe'ẽ hese Paraguáipe ñeime'ẽ ne ñe'ẽ ne negase nde jurúpe nde vale ha la nivelpe mba'eve ñemopuesto rico ndaimo'ã upéa iporã mba'apóna lekaja ani nde rúpe pechea echakãva lo mitã nde nde sypa nde ojogua embopo'i nde tyvyta muy locoite reñelanza che maitei. Ya ha'e upéicharamo rap guaraníme. Ha oĩ peteĩ pyahuvéva, oiméva katuete pende apytépe ohendu kuaa opurahéi ko itakaria'y héra Bad Bunny. Ha Bad Bunny aĩ oĩma guaraníme ko'ág̃a pehendumi. Musicario. Ey, Titi oporandu arekópa la ñoka. Heta ñoka este día pea ko'ẽrõ amóa. Ey, ha ndaipóisopa Titi oporandu arekópa la ñoka. Heta ñoka este día pea ko'ẽrõ amóa. Enterovéva rohóta en un VIP, un VIP, ey. Hembypáta Titi jajapóta la selfie, say cheese, ey. Tupuka ho'úma pe che pilína, un VIP, un VIP, ey. Hembypáta Titi jajapóta la selfie, say cheese. Tupuka la hesaráima poki chehegui. Che tiraitengo pe Gabriela, pe Patricia, ha Nicole, ha Sofía. Che chica escuela pe héra María, ha che akãvai, primero por Talía. Amoite Paraguaýre, areko heta che amiga. Ha la Encarnación he'íma ja'umína. Amo San Lorenzo pe areko hetereía. Ha Ciudad del Este canchero pe amoĩ. Ko'ág̃a ipahaitépa ahechakáta peẽme peteĩ avei jahechami oĩva pende apytépe ohendúmava térã oikuaáva avei. Ko'ág̃a peteĩ karai ikatupyryrasáva ha hetaiterei henda rupi opurahéi jepéma va'ekue ko yvy ape ári. Ha'e héra Joan Manuel Serrat, ha'éngo Españagua, ha oiko ko yvy ape ári opurahéi, ha oĩmi puraheihára ojehecharamovéva apytépe. Ha ohendu va'ekue peteĩ árape purahéi che pykasumi ha oipy'ara'ã chupe péva ohendu ikatúi okeve. Ha upéi oikuaávo ha'e péva oĩha guaraníme, ojerure peteĩ ñane retãygua, peteĩ karai katupyry hérava Rubén Barreiro Saguier, oĩva'ekue Francia-pe. Ha jahechápa ikatu ombohasa chupe pe che pykasumi castellano-pe, ombohasa chupe. Ha ombohasávo ombopy'aroryvéntema chupe, ovy'aiterei oikuaávo ha'e ndojavýi hague. Ha'éngo nahesakãi chupe pe guaraníme mba'eve, jepémo ha'e he'i ko aiméva purahéi iporãva, upévarente che py'ara'ã he'i. Ha upéi ombohasávo chupe, pépe ha'e ohechakuaa he'i tuichaiterei mba'éngo ko purahéi. Ha ha'e opurahéi upe guive castellano ha guaraníme, jepémo ha'e noñe'ẽiva guaraníme, ha'e opurahéi guaraníme. Aipota pehendumi ipahaitépe Joan Manuel Serrat héra ha'e ha ápe pehendúta ipurahéi hérava Che pykasumi, ajépa guaraníme ha upéi pehendúta avei castellano-pe. Sapy'aitemi ko'ág̃a pehechátama sapy'aite. Michĩnte jepe ndaipyvyvéi che mba'embyasy. Ñañaiteguintente aikóva ko'ág̃a aikove asy. Jaikóma rire ojoayhu porãme oñondivete. Resẽ veve che reja rei che motyre'ỹ. Aiko aiko. Ha upéicharamo Joan Manuel Serrat opurahéiva avei péicha pehendu haguéicha opurahéi ha'e opurahéi guaraníme. Ha ko'ã ahechakáva peẽme ko pyharépe peikuaa hag̃uánte jarekoha hetaiterei tembiapo oĩva guaraníme ha oĩmava internet-pe. Ja ha'e pe ñane renda pyahu hína, jaikoháicha ñande rógape, jahaháicha mbo'ehaópe, py'ỹi oimeraẽva ñande apytépe oguerekóma pe pumbyry ipópe ha py'ỹi ha oike ohecha mba'épa ojehu, marandu oñemboúva chupe, oñembohasa chupe ta'anga, térã nde rembohasa ta'anga nde rapichápe. Hetaiterei mba'e péicha jajapo ha jaiko péicha ko'ág̃a. Oĩ voi he'íva 24 hora-gui oĩ 12 hora ohasáva pe internet-pe. Ha péa redes sociales, Facebook, Twitter, WhatsApp umía, ha la otra 12 hora-pe presencialmente ñaimeháicha. Ñande voi ko pyharépe jaipuru hína ko mba'e guasuete ha'éva internet ha pe Meet rupive ñaime hína ko'ág̃a joajúpe. Péicharamo pe ko pyharépe ahechakase va'ekue peẽme ko'ã mokõi mba'e. Mba'épa jaguereko pe jasy poapýpe, agosto, ha ñanemandu'apaite pe umi arange, fécha jarekóva.